Ari ambuye naira naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iweyo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Yafikanso nthawi yathu yabwino imene timakhala tikuphunzira kuchokera buku lathu lopatulika Baibulo. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe mmodzi mwa Msanduliza. M'bale wathu nga Malunje tikulandireni pa programu yathunso ya tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Pamene tifunanso tikambirane pa phunziro linanso lofunikira ku moyo wathu wa uzimu. Zikomo kwambiri. Koma tingowakumbutsa zathu kunena kuti phunziro limene akuzolipeza pa tsamba lathu la YouTube kungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies muzatha kulipeza phunziro limene, komanso pa phunziro ina ambiri amene angakhale kuthandiziraninso ninu kukuza moyo wanu wa uzimu. Tithokoze kuti tili limodzi pa tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Tudziwa anthu timakhala ndi nthawi yolumikizana ndi Mulungu wathu. Tikaona Mulungu anatipatsa Baibulo kuti ife tidziwe chifuniro cha Mulungu, komanso ife tikafuna kulumikizana ndi Mulungu kuti ndizo tiyankhulane naye, Mulungu anatipatsa njira yoti tilumikizane naye, ndipo ndi pemphero. Timaona anthu ambiri mu dziko lapansi pano amapemphera ndithu tsiku ndi tsiku, nthawi yayitali amakhala akupemphera ndithu anthu. Nthawi zambiri munthu akamapemphera kwa Mulungu, ambiri amembezo takapempha chinthu kwa Mulungu ndekuti awapatsa ndithu. Timazonaso mwina zipembedzo zina ndithu anthu amazora mwangopempha china chilichonse basi Mulungu adzakuta nini? Adzakupatsani. Koma ndaona ngati pali chinthu china chimene anthu tachiphonya kwa nthawi yayitali. Pakuona kunena kuti Mulungu amatiyankha bwanji mapemphero athu. Ndinaona chinthu chofunikira tsiku la lero kuti kutithandize kunena kuti Mulungu amatiyankha bwanji mapemphero athu. Tuzindikira kuti anthu tikamapemphera timafuna Mulungu atiyankhe. Koma kodi Mulungu amatiyankha motani? Chifukwa ndi chani phunziro lofunikira? Pali anthu ambiri amene akuona ngati kuti ukangopempha china chilichonse Mulungu amakutani? Amakupatsa. Ndipo mwina akakhoti sinachitike chinthu chamanena kuti mwina Mulungu yokulibe amataya mtima. Koma kodi Baibulo limatiuza kuti ifeyo ngati anthu Mulungu amatiyankha bwanji mapemphero athu? Amatiyankha mu njira zotani mapemphero athu? Nechipakena kuitanani kuti mutitsegulire buku limene lopatulika, mutipatse njira zimene Mulungu amatiyankhira mapemphero athu. Ndiyo kukuitanani kundithu. Zikomo kwambiri. Tithokoze chifukwa cha phunziro limeneli. Ndi nkhani yofunika kwambiri kuti tidziwe kuti kodi Mulungu wathu pamene adatipatsa mwayi oti tizigwiritsa ntchito pemphero kuti timuuze zimene ife tikufuna, kuti kodi tikakwanitsa kumuuza iyeyo Mulungu amachimva bwanji ndipo amakonzeka bwanji kutichitira. Zinthu zofunika kwambiri. Tiyenetse kuti tikamakamba za pemphero, tikukamba za pemphero limene lapelekedwa molingana ndi mmene pempherolo lilili. Ndakamba izi chifukwa chakuti tikamapitanso ku dziko kuti timve kuti munthu alupemphera, pali umboni wokwanira kuti nthawi zambiri anthu samapereka pemphero molingana ndi mmene pemphero limene likhalira. Koma pano tifuna kukamba za pemphero limene lapelekedwa monga momwe pemphero limafunika likhalire ndithu. Mulungu amayankha mapemphero athu. Amayankha mapemphero athu mu njira zingapo. Mwina pano ndiyesa kuthandizana nanu makamaka pa njira 4. Njira yoyamba imene ndifuna kuti tidziwe ndi kuti Mulungu tikati tampatsa kapena kuti tapemphera. Ndiye kuti Mulungu akamva pemphero lija, chimene chimachitika ndichonena kuti amayankha kuti kuti atichitira, komanso atichitira mu nthawi yomweyo. Imene ndi njira yoyamba imene Mulungu amagwiritsa ntchito poyankha mapemphero athu. Tili ndi zitsanzo zogwirika kuchokera buku lathu lopatulika Baibulo zimene zitithandizedi kuti Mulungu amachita muti amachita mmenemo. Tikamawerenga buku ili la Numeri chapter 11, pa Numeri chapter 11 verse 1 ndi 2 patipatsa chitsanzo china chabwino. Pa verse 1 Numeri chapter 11, ndipo anthu anaipa
anadandaula m'makutu a Yehova. Ndipo pamene Yehova anamva, anapsa mtima, ndi moto wa Yehova unayaka pakati pawo, nunyeketsa ku chilekezero cha chigono. Verse 2. Pamenepo anthu anafuwulira kwa Mose, ndi Mose anapemphera kwa Yehova, ndi motowu unazimika. Kunadzachilika kuti ana Israeli pamene anatuluka mu dziko lija la Igupto, pamene Mulungu amawatsogolera kuti akafike ku dziko la Kanaani. Inafika nthawi ina imene pakati pawo anakumanako ndi zovuta. Ndiye chifukwa cha zovuta zimenezi ana Israeli podandaula amaphatikiza ndi kumunyoza Mulungu. Ndiye tsopano Mulungu atamva zimenezo adapsa mtima, ndipo kenaka anawatumizira moto. Tsono ana Israeli ataona moto umenewo, adadziwa kuti moto umenewo wabwera kamba kuti ife talankhula momunyoza Mulungu. Ndiye tsono ana Israeli adadzafuwulira kwa Mose, ndipo Mose adapemphera pemphero kwa Yehova, kuwapemphera Israeli kuti Mulungu atithandize kuchotsa moto. Ndipo Baibulo linena kuti Mulungu atamva pemphero limeneli adawayankha kuti eya, ndipo moto unazimika. Apa pali chitsanzo choonetsa ndithu kuti Mulungu tikamupempha nthawi yomwe amayankha kuti eya ndikuchitira, ndipo amachita. Chifukwa chake ana Israeli moto umene adanawonkhawa, koma Mose atapemphera, Mulungu analandira pemphero limeneli, ndipo anawayankha kuti zimenezo ndichita, ndipo moto unachotsedwa. Tikabwerera mbuyo pang'ono, tionapo pa Genesis chapter 20 mu verse yake ya Genesis chapter 20 tionapo verse yake ya 17 ndi verse ya 18. Pa verse ya 17 akuti, ndipo Abrahamu anapemphera Mulungu, ndipo Mulungu anachilitsa Abimeleki ndi mkazi wake ndi adzakazi ake, ndipo anabala ana. Verse 18. Pakuti Yehova anatseketsa mimba yonse ya amnyumba ya Abimeleki chifukwa cha Sara mkazi wake wa Abrahamu. Nkhani ili apa ndiyonena kuti Abrahamu ndi mkazi wake Sara adachoka kudera limene amakhala, ndipo adakayikitsidwanso kudera lina. Ndiye tsono atapita kudera limeneli, chifukwa choganizira kuti nkuchilendo, Abrahamu akamamuona mkazi wake amamuona kukhala mkazi wokongola, ndi anadzidera nkhawa kuti mwina kumene tupitaku anthu akakakonda mkazi wangayi azikafuna kuti andiphe kuti mkazi atenge. Ndiye tsono chimene anachita Abrahamu, anapangana ndi mkazi wake uja kuti kakapita kumeneko kakatilandira, tisakanene kuti ndi banja, koma ndikanene kuti ndiwe mlongo wanga, kapena kuti ndine mlongo wako. Ndiye chimene chanagwirizana, atapita ndi kudera limenelo adakanena kuti ayu ndi mlongo wanga osati mkazi wanga, ayu ndi mlongo wanga osati mwamuna wanga. Ndiye mfumu Abimeleki amene anali wolamulira kudera limenelo, ndiye adatumiza uthenga kuti mkazi amtenge kuti akakhale mkazi wake. Ndiye kunadzachitika choti Abimeleki watenga mkazi wa Abrahamu, Sara. Ndiye atagona pamene Yehova adamuwuza kuti mkazi usamukhudze chifukwa ndi wamwini wake. Ndiye pamene uja anapezeka kuti wamva mawu amenewa, ndiye pamene amadandaula kuti tsono kuti ndi Mulungu wosamudziwa kuti ine ndi munthu wangwiro, chifukwa chokuti ndimtenge mkazi amene chifukwa kuti ndamva kuti si mkazi wake. Ndiye Mulungu amanena kuti ndizoona ndutse kuti iwe ndiwe wangwiro, ndiye ndinakana kulunga ndi chimwire kuti sudziwa. Ndiye chifukwa chake Mulungu anamuwuza kuti ndiye upereke mkazi kwa mwini wake Abrahamu. Tsono poti Abrahamu ndi mneneri wanga, adzakupemphererani. Ndiye kuti adzachitika kuti Abimeleki adagonja nutenga mkazi uja mbwezera Abrahamu. Ndiye Abrahamu uja anapemphera pemphero wapempherera Abimeleki mwaso ndi apa banja pake. Ndiye aonena kuti Mulungu anamva pemphero limenelo. Umbononsonyeza kuti Mulungu adamva pemphero limenelo, Baibulo lunena kuti chifukwa cha chimene adachita Abimeleki, Mulungu adapanga chiletso kuti mimba za anthu amene ali pa banja limenelo sangathenso kubalana. Koma tsono pambuyo poti Abrahamu wapemphera, Mulungu anachotsa chiletso chimenecho kotero kuti aja anapitizanso kukhala ndi pakati kumabalana. Apa pali umbononsonyeza ndithu kuti Mulungu mapemphero athu amayankha, ndipo amayankha kuti eya, ndipo amachita zimenezo. Apa tikuonanso chitsanzo chachiwiri titachoka pa chitsanzo choyamba
chimene pa Numeri chapter 11 timamva kuti Mose adapempherera Aisraeli ndipo Mulungu adamva pemphero limenelo. Kuonjezera pamenepo tikamaonanso pa 1 Samuel chapter 1 kuyambira verse 11 kulekeza verse yake ya 20. Pamene patikufotokozera kuti tukamba za mayi wina dzina lake Hana. Mayi ameneyi mayi Hana atakwatiwa ndi mwamuna dzina lake Elikana, banja limene likuyambi kwawo anasoweka kukhala ndi mwana. Ndi atasoweka kukhala ndi mwana, chimene anachita mayi Hana anali kumpempha Mulungu kuti achite chotheka iye ampatse chosowa chimenechi. Ndipo kunadzachitika kuti Mulungu atamva pemphero limeneli, ndipo Mulungu anampanga iye uja kukhala ndi pakati kuti anabala mwana namutcha dzina lake Samueli. Ndiye mmodzi mwa iwo amene Mulungu anamukondanso mwana ameneyo anasankha kuti akhale mneneri wake. Choncho apa pakutsimikiza ndithu kuti njira yoyamba imene Mulungu amagwiritsa ntchito yoyankha mapemphero athu ndiko kuyankha kuti zimenezo ndikuta nini ndikuchita, ndiponso amachitanso pomwepo. N'chifukwa chake pa Yakobo 5 verse 16 Yakobo analemba kuti mupemphererane wina ndi zake kuti muchulitsidwe, chifukwa pemphero la chikhulupiriro likhoza kwakukulu m'machitidwe ake. Kutanthauza kuti pemphero la chikhulupiriro ndilo ndithu Mulungu amalandira ndipo amayankha munjira imeneyi. Koma monga ndanena kuti si njira yokhayo imene Mulungu amayankhira mapemphero athu. Mwina tibwere mu njira imene ndi njira yachiwiri. Munatiuza ndithu pa njira 4. Pali njira 4 imeneyo kuti Mulungu amayankha kuti ndipezo zimachitika ndithu. Pamene tili kuona njira yachiwiri, Mulungu nayenso amakwanitsa kuyankha kuti zimenezo sindichita. Pamene Mulungu amayankha kuti zimenezo sindichita, ngati sanakuchitire atakuyankha kuti sindichita, ndiye kuti wayankha ndithu. Mwina nthawi zina anthu tikhoza kuganiza kuti ine ngati ndabwera kwa inu ndiye ndinena kuti ndimafuna mutanthandiza chakuti, ndiye nkuyankha kuti zimenezo sindichita. Ndiye sindingapite kwa munthu wina ndikukamuwuza kuti makapempha chinthu ukavinjera ukondwe, ndiye ngati wandiyankha mwandiyankha chifukwa chamanena kuti sindichita, ndiye ndiyankho limenelo ndithu. Ndiye Mulungunso amakhala nalo yankho ngati limenelo. Ili ndi zitsanzo zake m'buku lopatulika Baibulo kwa anzathu amene adapemphako Mulungu ndipo Mulungu anayankha kuti zimenezo sindichita. Tikamaona buku la 2 Samuel chapter 11 komanso 2 Samuel chapter 12 mmene muli nkhani yokhudzana ndi Davide. Tikawerenga mu 2 Samuel chapter 11, Davide ngati mfumu ya Israeli nthawi zina adachitapo tchimo limeneli lidali tchimo la chigololo. Asilikali wake pamene anali ku nkhondo, ndiye mmodzi mwa asilikali anali Uriya Mhiti. Ndiye analinso ku nkhondo. Ndiye tsiku lina Davide ali kumudzi ndi pamene adakhumbira mkazi wa Uriya Mhiti, ndiye mpakana adamukakamiza kukamtenga kumachita naye chigololo. Chigololo chimenecho chinafikitsa poti mkazi wa Uriya Mhiti anatenga pakati. Ndiye tsopano watenga pakati mkazi wa Uriya Mhiti, koma pakati pamenepa pabwera ifa yoti Davide ndamachita tchimo limenelo. Ndiye tsopano Mulungu adamutumizira bwenzi lake Natani kuti akamutsutsa pa zinthu zimenezo. Ndiye atakamutsutsa kuti mudachita chinthu choyipa, inu muli ndi akazi ambiri, koma mudalola ndithu kukagona ndi mkazi wa Uriya Mhiti pamene Uriya Mhiti mkazi wake anali kuti ekhaya. Ndiye pamene pa Davide adavomera kuti ndachita tchimo. Ndiye Mulungu Natani adanena kuti pokhamango yankha kuti mudachimwapa, tchimo lanu Mulungu wachotsa. Koma tsopano chimene Mulungu wanena, mkazi amene mudampatsa mimba uja akadzabala mwanayo sadzakula. Ndiye monga mwana adamulumbirira Mulungu kuti amene sadzakula, kuti adzachitikadi kuti mwana wabadwa. Ndiye tikamawerenga pa 2 Samuel chapter 12 tiyamba kuwerenga verse 16, akuti chifukwa chache Davide anapempherera mwanayo kwa Mulungu. Davide nasala kudya, nalowa nagona usiku onse pasi, ndipo akulu a mnyumba yake ananyamuka nayima pa iye kuti akamutse pasi, koma anakana osafuna kudya nawo. Verse 18, ndipo tsiku lachisanu ndi chiwiri mwanayo anamwalira, ndipo anyamata Davide
anaopa kumuwuza kuti mwanayo wafa, pakuti iwo anati, onani mwanayo akali moyo tinalankhula naye osamvera mawu athu. Tsono tidzamuwuza bwanji kuti wafa? Sadzadzichitira choyipa nanga? Mwachidule nkhani imeneyi pamenepa, tsopano Davide waona kuti mwana uja wayamba kudwala. Ndi anakumbukira kuti mwana uyu pali lumbiro la ndani? La Yehova lonena kuti mwanayi sakula akufa. Ndiye tsopano Davide anayiona nthawi yoti apemphere. Ndiye adapemphera, adasala kudya munjira iliyonse imene munthu amafunikira kuti ali serious pa chinthu chimenecho. Koma Baibulo linena kuti ngakhale Davide adapemphera kuti mwanayo akule asamwalire, koma chidachitika chani? Mwanayo adamwalira. Ndiye kuti pamene pa Mulungu pemphero limenelo adamva Davide alimupempha, koma Mulungu anayankha kuti azimene sizitheka. Tikabwera mu Chipangano Chatsopano tikamaona buku ili la 2 Korinto chapter, tikamona Chipangano Chatsopano timaonanso kuti Mulungu 2 Korinto chapter 12 I think 2 Korinto chapter 12 kuyambira verse 7 mpaka na verse 10 timamva za nkhani ija yokhudzana ndi Paulo. Paulo pamene anakumana ndi zowawa pa moyo wake, na Yesu adapemphera kwa Mulungu kuti ndifuna kuti Mulungu mundichotsere muunga mthupi langa. Koma Baibulo limaonetsa kuti Mulungu sanachotse mungawo. Zimene zikutanthauza ndithu kuti Mulungu kamupempha amamva pempherolo, Yesu amasankha kuti zimene zonse sindichitayi. Monganso timaona buku lija la Mateyu chapter 26 pa verse yake ya 39. Mateyu 26 verse yake ya 39 tiwerenga motere. Pa verse yake ya 39. Ndipo anamuka patsogolo pang'ono nagwa nkhope yake pasi napemphera nati, Atate ngati nkutheka chikho ichi chindipitirire ine, koma simonga ndifuna ine koma inu. Tikudziwa nkhani ndi nthawi imene Yesu analowa mu chiyeso chake chimene amembekezera kuti ayenda kufa. Ndipo pa nthawi imene analowa munda wa Getsemani kuti apempherere mayesero ake, kunadzachitika choti anapemphera kuti ngati nkutheka Atate mutandichotsera chikho chimenecho. Koma Mulungu anamva pemphero lija, koma chikho sanachotse, analola kuti Yesu ndithu afe. Mulungu pa pempho limenelo anaonabe kuti nzoonadi kuti Yesu ayiona imfa kukhala yowawa, koma tsono chachikulu Mulungu amaona zipatso zimene zikupezeka Yesu akafa, kuti miyanda ya wanthu kudzole mu imfa ya Yesu adzapeza moyo. Nchifukwa Paulo pa Roma chapter 8 verse 5 amati, umwe chidaoneka chikondi cha Mulungu mwa ife tili chikhalire wochimwa pamene Khristu amafa. Ndiye kuti Mulungu amaona kuti ife tikupulumutsidwa mu imfa ya Yesu. Ndiye chifukwa chake Yesu adapereka pempho limenelo, koma kudakozedwa kuti Mulungu anati zimene sizitheka. Chocho iyi ni njira ina imene Mulungu amayankhiranso mapemphero athu. Njira ziwiri zimene matipatsa apa zopatsa chidwi. Chifukwa chonena kuti mukatione imene Mulungu amavomera kuti eya, komanso Mulungu amayankha kuti ayi. Nthawi zina ayankho loti ayi kwa anthu ena limaoneka ngati loyipa koma lili ndi labwino. Nthawi zina mwina ukakhala kuti muli ndi ana, nthawi zina mwina mwana amatha kumalimbikira zinthu zina, mwina ulimbira moto, kulimbira chani, newe ngati kholo mamuletsa kuti ayi zimenezo ayi. Mwana uja ukamamuletsa amaona ngati kuti sumukondera. Kuti azona ngandiletsere ndimafuna ndinyamule moto, ndimafuna ndinyamule madzi, ndimafuna nkasewere kutsinje, iweyo waletsa, usakwere mu mtengo womuletsa. Koma iweyo umadziwa ndithu kuti ayi uyu ngwabwino. Ndeta zina ayi anthu amaona ngati si wabwino mu mapemphero, amati akapemphera kwa Mulungu ndi Mulungu akakuti ayi sinkupatsani, basi ndoti ndikuti Mulungu satikonda. Koma tikuona ndithu kunena kuti nthawi zina Mulungu amatiyankha kuti eya pemphero athu, nthawi zina Mulungu amatiyankha kuti ayi ndithu. Koma zomvetsa ndi muzipembedzo zambiri amangona ngati ayi mulibe, amangona ngati muli eya. Sitidziwa kuti njira yachitatu imene Mulungu amatiyankhira pemphero ndiyo tani. Zikomo kwambiri. Njira yachitatu imene buku lopatuka Baibulo limaonetsa ndi amavomera kuti atipatsa, koma ndiye kuti
apereka nthawi. Tikamati upereka nthawi tanthauza kuti mupempha chinthu mwina lero. Ndiye kuti Mulungu adzakupatsani chinthu icho koma patapita nthawi. Ndiye kuti apa tanthauza ndithu kuti Mulungu amati muyembekezere. Ndiye nthawi zinaso ili ndi yankho limene kumwina kwa munthu likhoza kukhala ngati lopweteka, komabe Mulungu amene amapereka amakhaso aludziwe chimene atani achita. Tikamaona buku ili la Chivumbulutso chapter 6, Chivumbulutso mutu 6 verse yake ya 9, tionapo chitsanzo china. Pa verse ya 9 Chivumbulutso chapter 6, ndipo pamene adamasula chizindikiro chachisanu, ndinaona pasi pa guwa lansembe mizimu ya iwo adaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene anali nawo. Verse 10, ndipo anafuwula ndi mawu akulu ndi kunena, kufikira liti mfumu yoyera ndi yoona muleka kuweruza ndi kubwezera chilango chifukwa cha mwazi wathu pa iwo akukhala pa dziko. Verse 11, ndipo anapatsa yense wa iwo mwinjiro woyera nanena kwa iwo kuti apumulebe kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo eni. Yohane anaona pasi pa guwa lansembe la Mulungu akuti pali mizimu ya anthu amene adaphedwa chifukwa cha dzina la Yesu. Anzathu kale adakhala ali kuphedwa chifukwa cha kulalikira Yesu. Ndi akuti mizimu ya iwo idaonekera pa guwa lansembe la Mulungu mwamba. Ndi Yohane atayiona ndi adamva mizimu yoyifuwulira Mulungu kuti mfumu yoona ine mulekeranji kuweruza dziko lapansi kuti mutibwezerere chilango pa iwo amene adatipha ife pamene ife tinkalalikira za inu. Ndiye Mulungu awayankha kuti muyembekezerebe. Zimene mupempha zizatani zidzachitika koma sizichitika apapa. Ndiye kuti apa tanthauza kuti muyembekezere zimenezo zizatani zidzachitika. Ndakuvani ndikuyankhani koma lero silero. Ndiye Mulungu amayankha motero kuti ndamva pemphero lanu koma pakadali pano mubadikira. Imene ndiyo njira yachingati yachitatu. Pali zitsanzo zambiri m'Baibulo zimene zimaonetsa ndithu fundo imeneyo ndithu. Ndi chitsanzo cha nkhani ya Abrahamu ndi Sara. Analonjezedwa atsapatsidwa mwana ndipo mwana wazakhala mtundu waukulu. Koma ngendo zone uchokera pamene analonjeza kufika popatsidwa panatenga mtunda. Ndiye kuti Mulungu anayankha ndithu kuti nkupatsani koma silero. Mwina sochiti imodzi masiku anafe anthu mwina tikamapanga ulimi nthawi ino ndi ya mvula. Anthu akulu ali busy ndi ulimi osiyanasiyana. Now nthawi zina munthu akhoza kumapemphera kuti Mulungu ndipempha chaka chino ndikolole bwino chani. Upempha lero kulokolola mawa ngati. Ndiye kuti yankho udzapatsidwa ndithu koma padutsa nthawi padutsa miyezi. Kenako udzapatsidwa kuti ukolole bwino pamene usakolole bwino. So ndiye kuti tikuona ndithu kuti Bible limapatsadi chithunzi chichonena kuti tikhoza kupempha Mulungu akhoza kutiyankha eya ndikupatsani koma silero. Dikirani. Ndiye Afrika sodikira koteroko. Nthawi zina ngakhale pa moyo wathu wa munthu ndi munthu zake. Zimatheka mwina mayi upita pa khomo la mayi zake. Amali kuti mwina mdagula mchere muthandizeko alowa mnyumba akutani akupatsa. Nthawi zina udzabwera kuti akuli mwina mdagaya kwa chigayiwa mutathandiza kuti koma zimene sizitheka. Malinga ndi meso zinthu zine kunyumba kuno zinthu zili. Ndiye kuti wayankhidwa kuti nthawi ija kuti amkulu tapempha akupatsa. Nthawi zina udzabweranso upeza kuti udzapempha chinthu ane kuti mwina koma mubwere mawa. Ndiye kuti abantu zimukadikirire. Njira zonsezi Mulunguso ali nazo ndithu. Uchokera m'Baibulo lathu zikuonetsa ndithu. Imene njira yachifolo imene yomaliza imene Mulungu amayankha kuti chani. Zikomo kwambiri. Njira ya iyi mwina nkutheka sokuti anthu afunika amvetse bwino. Mulungu tikhoza kumpempha chinthu china. Mwina nkutheka kuti ine mwachitsanzo kuti ndabwera kwa inu mati mwina mungulireko njinga yopalasi. Ndiye inu nkudzaganiza kuti ndikugulira. Koma tsono malomo dzagula njinga yopalasi dzagula moto. Muona? Ndiye kuti Mulungu tinampempha chinthu china koma wapereka chinthu china. Koma chinthu chimene waperekacho nchinthu chabwino choposa mwina chimene natani ndinapempha. Mwina tingaonepo mwina anthu akhoza kumvetsa bwino pa buku limene tifuna tiwerenge la Matthew chapter 7 mu verse yake ya 9. Matthew chapter 7 verse yake ya 9 amanena kuti kapena munthu ndani wa inu
amene pompempha mwana wake mkate adzampatsa mwala? Kapena pompempha nsomba adzampatsa njoka kodi? Chomwecho ngati inu muli oyipa mudziwa kupatsana anu mphatso zabwino, kopambana kotani nanga Atate wanu wakumwamba adzapatsa zinthu zabwino kwa iwo akumpempha Iye. Apapo ndifuna kutanthauza kuti mwina anthu ambiri paonena kuti Yesu amanena kuti munthu utakhala ndi mwana wako ndiye mmakhalidwe mwathu Mulungu amatilozo ndife timakhalidwe athu oyipa. Koma tsono pa izi zokha zoti mwana wathu akapempha chinthu timesetsa ndithu kuti sangathe kupempha mwana wathu kuti mwina upempha mkate ndiye ife nkumpatsa mwala. Kapena kuti yopempha nsomba ife nkumpatsa njoka, sitichitira zimenezozo. Timesetsa kuti ngaropempha mkate timpatse mkate, ngaropempha nsomba timpatsa nsomba. Ndiye tsopano Yesu amanena kuti ngati inuyo muli oyipa mumadziwa kuchita izi, ndiye kuti Atate wanu wakumwamba ndiye oposa machitidwe amenewa. Kutanthauza kuti ngakhale tapempha chinthu china koma Atate akhoza kutipatsa chinthu china, koma chinthu chimene atipatsa Atatecho chili chabwino choposa chimene timachiyembekezera. Iso ndi njira imene Mulungu amatha kuchita. Timapempha chinthu china koma Mulungu anaona munthu ngakhala apempha iyo koma chosamuthandiza, koma ineyo ndiye sikumpatsa chinthu choti chidzamuthandiza. Chifukwa pali chinthu chake chimakusangalatsa mwa chinthu chikuthandiza, koma Mulungu amaona kuti umanipatsa chinthu choti mthandize kuposa chimene ataniyechi apemphazi. Ndiye Mulungu amapereka kuoposa pa chimene iweyo umapempha. Ndithudi. Alright, I think lankho limene lonso lofunikira kwambiri kwa ifeyo ngati anthu kuti pokhala anthu nthawi zina Mulungu amatipatsa chinthu koma chimene tisanapemphe. Umapempha chinthu china Mulungu akupatsa koma akupatsa mwamtundu. So tiona ndithu kuti Bible limatipatsa mayankho 4 amatotozo reya, amatotozo reyi, amatotozo ridikire kai, amatipatsa kuposera zimene timayembekezera popempha. Pamene tupita mapeto kwa phunziro lathu, pali zinthu ziti zimene mwina zingatithandize ifeyo ngati anthu kudziwa kuti Mulungu afikepo ndi yankha ayi nchifukwa chake njani, kapena Mulungu afikepo ndi yankha kuti zimafunika kuti nditani. Kuyambira kwa phunziro uja munayamba kufotokoza ndithu kuti imafunika njira yabwino yopempherera. Ndazina timaona zipembedzo zina akamapemphera Bible limatiuza ndithu kona buku la Luka chapter 11 chakonso buku la Mateyu Yesu pamene akuphunzira kupemphera. Pemphero limafunika kupangidwa address kwa Mulungu, likhale ndi cholinga, kenako kumapeto uku likhale kuthera mdzina la Yesu Kristo. Kwa tazina mapeza anthu ena akamapemphera mati tapemphera zonsezi kusiya mapazi, kusiya mapewa, kusiya mabombo na Yesu Kristo. Ndio pemphero losochera limene definitely ni ayi. Tifasi likafika kwa Mulungu. Kwa Mulungu amene tufuna pasina pemphere bwino. Ndazina masiyaso ena mdzina la munthu wina, mdzina la Malunje. Mudzina la maya ka Yesu. Komanso peno chirudzidzimo kaso limene lyamati mpemphero. Umene uli kuyambira kwina khanga lipemphero malumu akathero ulali. Verse Yakobo chapter 2 verse yakuti kuti mumulalikira Mulungu. Mulungu alati patsaka zimene. Koma no pali zinthu zimene zizofunika mene tumaliza. Munthu kuti alandire ayi kapena alandire eya mpemphero wake. Ndi zinthu zimene mwina zimatitsogolera ife panga guide kuti titani. Tikamaona kuti Mulungu afikepo tiyankha kuti zimenezo singachite. Pali zifukwa ndithu zokwanira. Tikamaitenga pa Miyambo 28 verse 9 pali chitsanzo ichi. Akuti opepetsa khutu lake kuti asamve chilamulo ngakhale pemphero lake linyatsa. Pali anthu ena amene zama Mulungu alibe nazo ntchito. Mulungu akatawalankhula amazithawa. Koma tsono pa nthawi imeneyo zinthu zavuta ndamati kumapita kwa Mulungu. Ndiye Solomon anena kuti pemphero lochokera kwa munthu amene amakana kumva mawu a Mulungu, pemphero limene Mulungu limamunyatsa. Anakudza ntchito mawu kunyatsa. Akuti wopepetsa khutu lake kuti safuna kumva chilamulo ngakhale pemphero lake limanyatsa. Pa 1 Petro 3 verse yake ya 12 Petro ananena kuti maso a Mbuye ali pa olungama ndipo makutu ake amamva pembedzo lawo. Kutanthauza kuti mapemphero athu azimveka kwa Mulungu zimatengera kuti ifenso tizikhala tili kuchita chifuniro cha Mulungu. Tikhale ana ake. Tikamamupempha tizimupempha ngati Atate wathu ife tikhale ana ake. Ndiye kuti tikhale ana ake tifune tichite chifuniro cha Mulungu. Choncho ngati tatalikirana ndi chifuniro cha Mulungu
mapemphero athu amakhala ovuta ndipo Mulungu akarani ayi amakakuti azimenezo ayi ndimene tuzimachitikira zimenezo. Alright. Choncho mukafunsa kuti kodi zilipo zifukwa zimene Mulungu amayankhira kuti ayi, si zonse zimene Mulungu anganene kuti ayi kuti chifukwa cha uchimo. Tinakamba paja kuti Yesu pamene anapempha kuti mundichotsere chikho ichi, koma Mulungu amaonabe kuti sindichotse chifukwa chakuti zili ndi ubwino wake. Nawe kayankha ayi chifukwa cha ubwino wa ayi. Chifukwa Paulo amatsimikiza nti kuti Mulungu chikondi chake chidaonekera pamene Yesu amatifera. Ife tiyamikire kwa malithandizira paphunziro limene lokudza amene Mulungu amayankhira mapemphero athu. Pa programu ya lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondo yochokera mpingo wa Khristu Luberia 36 komanso monga mwa nthawi zonse nali ndi m'bale wanga. Ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mirondo ku Lilongwe mudzi mwa Nsanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita naine tapumulire kuno, mwanawe tapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe, mwana iwe